Borjan constituency angkang Nagaland ahoi along non hetjong rong kesengmi Karbi rongsopi along kedamtang Matijong niphai 30 arni pre New Year katalon lapen hadak rong amekar kechodun atum an kachingrum ajaimek kedengpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen MP Horen Sing Bey, kachopha alohi aman pen kachetongdun Agriculture Board Chairman Augustine Kramsa, SGB, GB lapen penang an kethe keding atum chetongdunlo. Mei along Karbi rongsopi ameiphu Thangsing Timung pen mei chepahemphu ponsi mei kepha alamthe kongchunbang Bipul Tisso pensi jaiponlo. Bangso amei along SGB Hemari Killing pen lamthe kejaipon ateng ke, labangso arong pathir pame nangji. Ningkan isi hini dopo lapen det aphilo tangte chojordet abangke klemdetri. Athe aphrang nelipo SGB kikhibom ahut labangso ahavar along rong sengji pu pen chiri throk nerkep alongle peklo. Arong ta sengsi don ingkoi pleng pen patta cheselam pen chojor tekangdetlo. Lasi lason abangke klemdetri pusi chiningripon. Borjan VDC Chairman Rajbu Teron pen ning arlo kachehok alamthe chepaklangponsi border cheraikomji aphan ladak rong nangkeseng ke kevangji lang arni development scheme setame deng pen nangcherapdunji puta ningje. Halapu MP Horen Sing Bey pen kaningjepon ateng ke hamphang asong atum thurpak pen border alongle kacheraikomji pura akaprek akhei atum aphan ladak pen toyetsi Karbi arong kepaman ke ning arong alamlo. Lapen aron atang pen chingvaisi ladak don 200 sosera don 1000 an papleng nangji. Athe adui ahoi kacheraikomji li putangte kechengsi ke rongsi seng papleng nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen setame cherap cheturdunji pusi ningje. Atum ta media korte atum ta chini, dak ke angtan pen akhei atumsi nangkecherai, aron rei pen nangkecherai lasi choro nangji Karbi Lo Charli Asong President Thangsing Teron akehai. Waisong Bey aphan Tisso sangho lun kepalunji aphan si apor pilo. Kaprek la Karbi Youth Organization atum chingrum pen je lake Karbi longri, Karbi alongle apot angtan pen ke akhei atum dak dolongle pu. Bangso chesong dut hai amatsi halahai akhei aphan abang dak pen toi-etlo. Lasi la toidet aphi abangsi non abangke dak Nihang Karbi Rongsopi pu arong amen pensi sengponpo, si formally itum kachingvai padoji, prapjin pen dak don 200 soselo. Lasi nelitum kamatha abang don 200 kali, asuri pleng nangji pu ajat abang, tema dak ke border, Nagaland border penang, lasi border jongsi nangli cherai pulote itum rongsi do nangji. Pen cement a-pillar kali, rong amatsi seng nangji lapen dothip dothip nangji pusi neli ahin pen mathapon, lasonsi neli tame ako rat angno ta jaiponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.